39. 39. Kvar na auto. Bilulykke. Gdje je sljedeća benzinska postaja? Hvor nærmeste bensinstasjon? Probušena mi je guma. Jeg har punktert dekk. Možete li promijeniti kotač? Kan du skifte dekket? Trebam par litara dizela. Jeg trenger et par liter diesel. Nemam više benzina. Jeg tom for bensin. Imate li rezervni kanister? Har du en reservekanne med bensin? Gdje mogu telefonirati? Hvor kan jeg telefonere? Trebam vučnu službu. Jeg trenger en borttauingsbil. Tražim radionicu. Jeg leter etter et bilverksted. Dogodila se nezgoda. Det har skjedd en ulykke. Gdje je najbliži telefon? Hvor nærmeste telefon? Imate li mobitel sa sobom? Har du mobil med deg? Trebamo pomoć. Vi trenger hjelp. Pozovite liječnika. Få tak i lege. Pozovite policiju. Ring politiet. Vaše dokumente, molim. Kan jeg få se papirene dine? Vašu vozačku dozvolu, molim. Kan jeg få se førerkortet? Vašu prometnu dozvolu, molim. Kan jeg få se vognkortet?